Hnub no yog vas thib 18 lub 4 hlis xyoo 2020. Faj cov lus no mus rau cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau Nyab Laj teb thiab Nplog teb. Kuv xav hais tias nyob li qhov ntawm cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj na, pob zaub ntawd xwb puas tsim nyog koj muab tus tib neeg no ntaus npaum li no? Kheev lam tias yog deev koj poj niam no mas, koj txawm ntaus los kuv xav tias koj sev mob koj siab, ntaus los nyaj kuv yuav tsis ntaus nqi ntaus dab tsi thiab. Tiam sis twb tsis yog deev koj poj niam no, pob zaub xwb cas koj txooj kum yuav mus phem luaj ko? Pob zaub no nqi hnyav npaum li cas no? Kuv xav hais tias txoj kev koj lub neej yuav vam meej yuav nplua nuj tsis yog pob zaub ntawd. Yuav muaj tsheb caij, yuav muaj tsheb maiv caij, tsheb loj caij, yog kev khwv lwm yam. Pob nyuag zaub ntawd tsawg tsawg muaj kwv tij neej tsa tuaj haus noj ib pluag twb yuav luag tsis txaus. Tsis tsim nyog ntaus na. Koj ntaus tas no koj tau dab tsi? Zej zog teb chaws muab koj cav thoob ntuj thoob teb koj puas txaj muag na? Luag muab tso rau hauv nim no Facebook, YouTube, sawv daws pom txhij pom txhua tib si ces luag yeej muaj tus nrhiav koj na, hais tias koj yog leej twg na. Nrhiav no tsis paub tias luag nrhiav phem nrhiav zoo, luag yeej xav nrhiav kom paub tus neeg uas siab nyoos, tus neeg siab phem na. Nej lub zos lawv paub tas ne. Kuv twb pom ib qho Facebook vim peb Hmoob Amelikas muab nej cem sab dhau ces lawv txaj muag, lawv cov Hmoob Nyab Laj kuj tuaj cem nej thiab ne. Tej qhov me me no koj ua dab tsi na, koj pluag ua luaj cas na? Kuv saib mas yeej koj pluag heev os. Pob nyuag zaub xwb koj thiaj khuv xim npaum ntawd. Lam yog muaj lub puav nyuag tsheb li peb teb chaws no thiab mas, tej zaum koj yuav ua tau siab loj los puas tej zaum mas ntshe koj tseem yuav khav txiv tshaj mas koj xav zoj hais tias koj lub neej zoo lawm mas koj tua neeg los koj tua tau yeej tsis txhaum leej twg no yom. Ntsej muag Hmoob qias neeg, ntsej muag Hmoob pluag kug. Kuv pom ib qho ntxiv thiab, qhov ntawd kuv tsis paub, tsis yog nyob qhov twg na, kuv xav tias nyob Nplog teb thiab Nyab Laj teb xwb os. Ib tug ntxhais nyiag tau tsib lub pob kws tua rau ntawm tes xwb lawv muab tuav ntaus na. Phib, ntsej muag Hmoob qias neeg, koj pluag tsis pluag tsib lub pob kws xwb koj tseem muab luag tuav ntaus. Nws txhaum los mas, tiam sis tsis tau tsim nyog koj ua li na, tsib lub pob kws xwb hais xwb twb tau na. Koj los yeej pluag kug kawg nkaus li thiab. Ib qho ntxiv thiab, muaj ib tug neeg tsiaj luag hlua na, tus kwv tij neej tsa ntawd nyiag nws tus npua, nws tsis hais cai lawm, muaj kev tsis taug kev, muaj cai tsis taug cai lawm, nws muab coj mus tso puag pem hav zoov kom deb deb. Nws mus xuas khaub nplawg siv zog nplawm tas mas kawg nkaus lub zog. Tus kwv tij ntawd mas quaj nrov li nrov. Phib, koj ntsej muag qias neeg, koj liam tiag tiag. Koj mas tsim nyog tuag, muaj cai cas koj tsis hais cai, koj tseem pluag tshaj niag tub sab ntawd pob. Txhaum kuj kawg hais kev cai, txhaum kuj kawg muab nws nplua xwb los. Tej zaum koj yuav tias niag pluag heev, nplua los tsis tau dab tsi, nplua tsis tau los kuj tsum xwb mos. Koj niam muaj cai, leej twg muab xiv rau koj na? Koj yog nom kiag koj yeej tsis muaj xiv ntaus lawm. Luag ib txoj sia tseem ceeb ib yam koj txoj na. Koj de koj niag qau mob li cas ces koj de luag koj ntaus luag mob li ntawd na. Koj kuj sim muab riam hlais koj niag qau saib puas mob mas. Niag tsov tom qias neeg, cov niag Hmoob qias neeg. Kuv hais rau nej mas kuv tsuas hais rau cov niag liam no xwb os. Cov niag nws ua TV tawm no, nws muaj plhu na, muaj plhu tsis muaj nws tseem hais tias nws zaj yog lawm nws muab thaij tso Facebook tso YouTube na. Los yog nws paub tias ua li no tsam txhaum no nws ua tas los nws tsis txhob muab thaij tso YouTube mas kuv twb tsis hais. Qhov nws ua no nws hais tias nws ntse ntse, nws yog tus loj loj siab siab, tus neeg ntuj yog nws ntoo teb yog nws tswj nws tsis ntshai leej twg no nws thiaj muab tso Facebook na. Ces kuv hais rau nej peb tug no mas qias neeg tshaj plaws. Kuv pom nej mas kuv hu nug qees li no na. Phib. no rau koj niag ntsej muag xwb, kuv twb tsis hais cia li nto xwb os. Ntxim ntxub tiag tiag. Zoo li koj ko kuv los txog koj vaj koj tsev koj puas yuav pub tau ib diav mov dej txiag rau kuv noj na? Txoj kev ua phem li nej ko, yim ua phem yim pluag kuj na, teb chaws no luag ua zoo zoo xwb na. Ua cas luag vam meej npaum no na? Luag muaj tsheb, laj mej pej xeem sawv daws muaj tsheb txawb pawg lug na. Cov neeg siab phem li nej ko, ua li ko ntuj ho foom koob hmoov rau nej li cas na? Twb tsis muaj ne, yim ua yim pluag, siab yim phem yim pluag xwb ne. Teb chaws no luag niam ntaus neeg li nej ko. Es kuv tsuas hais no xwb, thov txaj muag thiab na. Peb qhov teeb meem no muab coj los ua npaub hias rau nej sawv daws ua kev kawm. Txij yav no lawm tod kom tseg, yog qhov tsim nyog nplawm teg puav los nplawm, tsis tsim nyog los tso tseg mus txhob ua ntxiv na. Ib lub qhov tsuag puas tas ib tsum no na.